Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Nou lé dan lémisyon L'artiste de la semaine. É sèt semèn, nou resoi kèlkin, in artis de La Réunion, in artis ke lé déza vni shé nou. Na in klip ki pas shé nou. Na plizièr klip avan. La, li vien sort son dernié klip, i apèl Alon Shanté. I apèl Christopher. É li lé avèk nou isi mèm sur le plateau de Kanal Austral. Koman i lé, Christopher ? Lé la, Jean-Claude, ou mèm. Lé la, trankil, in. Trankil. An tou ka, mèrsi bien d'èt avèk nou zordi dan sèt émisyon. I apèl L'artiste de la semaine. Donk, du kou, tout la semèn, dopi le samdi ziska le vandredi ansuit, parske anou, la semèn i komans samdi, nou komans pa lindi, nou, in. Oui, oui, oui. Omoin, konmsa, ou lé sir d'alé travay le samdi. Parske ou koné, bann semèn i komans lindi, la, défoi, lé difisil lindi matin. Trè, trè difisil mèm. In. É mi remèrsi osi, Jean-Claude, in. Anou, semèn i komans samdi. Ba oui. Sé pou sa ke lé jan ki regard anou, tout le program i shanj tou lé samdi. In, voilà, Christopher. Nou koné aou parske sé pa la promièr foi k'ou vien isi, mèm si la dernièr foi ou la vni isi, omoin 2 zan omoin. Non, non, non. A pé pré 2 zan, oui. 2 zan, in. Avèk du séga. Oui, oui. Ésansièlman du séga, in ? Oui, ke séga. In ? Oui. É ou na in ti partikilarité, ou lé pa trè séga love, ma romark, plito le séga piké, ou non ? Bin, la, bientô, moin nora in séga love. Ah bon ? Oui, oui. Ah, dakor, alor, OK. É dé morso konmsa, ou néna dé, troi, konmsa, dé album, in album déza ? Bin, moin néna in konpilasion, é an fèt, moin isi, la konpilasion Séga Party Volume 4. Ouais. É apré, moin la sort mon single kat tit é Fièr mon séga. Fièr mon séga. Voilà, bin. Ah, dakor. É moin néna déza in klip é le tit sé L'amour pa la guerre. Ah, dakor, alor. Voilà. In. É la, ou vien sort out dernié klip, voilà, bin, sa la, moin la fé avèk Mirage. Avèk Mirage, sa. É bin, voilà, bin, mi remèrsi Mirage é lé bon, Patrick Niamdila, in, mi fé in ti koukou laba. De tout fason, dan in instan, mi sa pas oir ali mèm, voilà. Lé bon, alor, ouais, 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 in instan, mé sé bon, kan i anrozistr la, lémisyon vien pasé, in. Donk, atann pa. Korèk, sa. Christopher tout de suite. Super. É dé morso konmsa, la, konbien ou néna a pé pré ? Bin, la pa tro, tro, mé moin néna déza sink kan mèm, sink morso, lé déza pré, oui. Kat déza dan in single, in. Non, kat lé déza kalé. Kalé. É pou fé inn par inn, parske single, mèm lalbum, konm la fé pi osi, parske lé dir, bin. In, dakor. Bin. A kèl landroi ou vien, ou ? Bin, Saint-Paul, dan lé O de Saint-Paul, Plato Kayou. Ah, dakor. Plato Kayou. Plato Kayou, oui. Koté de David Louisin, tout la bann laba. Voilà, bin, banna lé pli dan lé O, sa. Dakor. Pa travay ditou èk banna, ou ? In ? Pa travay ditou èk banna, ou ? Konm di, bin, mi voudré, mé apré, konm di, parske dan dernié morso, Alon Shanté, la, défoi, mi navé linprésion de retrouv in ti pé lé tonalité de bann demoun dan lé O Saint-Paul laba. Parske ou koné ke néna in partikilarité a La Réunion, sa, sé kan in moun i shant la, in, in, ou koné tout de suit dan kèl sitiasion zéografik li lé. Mi koné pa si li lé inspiré, parske dan lanvironman a koté, tout demoun i shant in ti pé parèy. Koné dan le batman du ritm, dan lé tèks mèm défoi. Oui, oui. Bin, an fèt, la, sa, sé konm la vi de lé zour. In. Bin, moin la santi sa la, bin, pou sèt néna traka, pou sèt néna sousi. Ouais, kan ou shant la, sa mèm, lé konm in médikaman, an fèt. Lé konm in kas mal de tèt. Ouais, ouais. In kas mal de tèt pou pa kas mal de tèt. Bin, kan ou shant la, bin, lé parèy. An fèt, pou moin, pèrsonèlman, kan moin néna bann ti traka, bann zafèr konmsa, bin, mi préfèr shanté, bin, i libèr amoin, an fèt. Ah, dakor. Bin, i libèr amoin, voilà. In, in. Mé la shanson la ariv aou, na pa lontan sa, non ? Oubien dopi tan pti mèm ou shant ? Bin, dopi tan pti, mé apré, bon, fé mezir, koman ? Moin la komans shant in pé variété. Oui. Apré variété, moin la rant dan in ti group, bin, la pa réalizé. In, in. Bin, moin la préfèr fé mon rout pou tousèl. Ouais. Bin, zordi, moin lé la, shé Jean-Claude Coindin. Donk, voilà, bin, pou prézant mon dernié ti klip, Alon Shanté. In, in. Bin, mi éspèr demoun va bien ékouté, va bien aprésié. Dakor. Bin, nou nora lokazion de voir le klip talèr a la fin de lémision. Sé sir, bin. In klip té fé par Mirage mèm osi ? Non, le son té fé par Mirage, voilà, lodio, oui, in, é le klip té fé par... Le klip té fé avèk Fano. Fano Design, in. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Bin, in gro big up Fano. Super. Voilà, voilà. De tout fason, bin, Feno osi, Feno, konm di, sé in bon pot osi, in, parske le dernié foi moin la vni isi, Feno mèm la amenn amoin isi. Ah bon ? Bin, di in gro big up. Dakor, alor, super. Oubli pa li, sé in bon pot kan mèm. Alor, in morso, Alon Shanté, la. Kan ou la ékri sa, ou ? Bin, néna déza 3 zan kan mèm, in. 3 zan, se morso-la. 3 zan, oui. In, é ou la atann 3 zan pli tar pou sort out klip, pou sort le morso. Voilà, voilà, bin, voilà. Bin, shak shoz na son tan, in, ou travay, apré, kan ou na in ti tan, ou fé la mizik. Ouais, ouais, ouais. Bin, la mizik, sé, konm di, mon pasion, mi èm sa. Pasion. É moin na rienk sa ma fé, donk, é shé ou, na in ti landroi konmsa, ou ékri out mizik, ou zoué in ti pé de la mizik. Bin, ou fé in instriman ou pa ? Kan mi travay, non. Non, kan mi travay, mi touzour an shantan, kan moin lé la kaz, lé parèy osi, bin, Lé konmsa, lé natirèl. Dakor. Hein, dakor. Alon shanté. Alon shanté, ouais. Kosa la inspir aou kan ou ékri morso la ? Ben, sé tèlman mi shant tro. A in moman doné, linspirasion i vien konmsa. Oubien sinon, demoun a koté ou, madam, oubien fami, in, konmsa, hein, arèt in pé. Toultan ou shant mèm, hein, ou di, ouais, mèt in morso, alon shanté, non ? Non, mé la pa lo shoi. Kosa mi sa fé ankor ? Moin na rienk sa mèm a fèr. Ben, konm di, mi sa pa kit sa pou moin èt pli loin, hein. Ouais, ouais. Ben, mi préfèr rès la. Hein, hein. Voilà. Dakor, alor, OK. Oui. É bon, ben, sak nou va fèr la, hein, sé ke nou va fé lo ti morso, nou dé, hein. Ben, super, moin, ma pran la gitar, aou va fé lo morso, apré nou va voir lo klip a la fin, hein. Voilà, ben, amoin, mon lésansièl, ben, mi èspèr bientô mi sra in ti pé koni kan mèm, ouais. Ouais, ouais. Ben voilà, apré, mi di aou, sé domoun i jij sa, apré lo rès, sa va osi. Avan nou fé lo morso, Christopher, out non d'artis oubien out vré non an mèm tan ? Ben, sé Christopher mèm, konm mon non, hein. Ah bon, dakor, ou la pa fé dan lo chichi, ou pa trouv in non d'artis, non, non. Sé Christopher, hein. Konplik pa la vi, Christopher. Voilà, voilà, dakor. Bon, mi pran mon gitar épi apré nou fé lo morso i apèl Alon shanté. Alon shanté, oui. Morso lé an sol minèr, Richard i di amoin ke morso lé an sol minèr. É i mont, i désann in ti pé andan. Ben, na bonpé de shanjman dan bann morso la. Zénéralman, nou na in kouplé, in refrin, é donk lo kouplé, nou na kèlk akor, lo refrin, nou na kèlk akor. A in moman doné, ou shanj, ou va mèt in dézièm kouplé in pé diféran. Voilà, ben, sé laranjman Mirage, hein. Ouais. É fransman, ben, é ou va pa tré ékout, i èm konplik lé shoz, ouais. Parske dopi tan pti, moin la touzour èm son mizik. Hein, hein. Mi di konmsa, in zour, mi voudré fé in son avèk li. Ben, kan Séga Party Volume 4 lavé sorti la, lo tit sé Cool Ga Cool. Ouais, ouais. Ben, i tourn isi mèm, sé Kanal Austral. Ouais, ouais, mi koné, ben. É apré, bon, koman lavé rotrouv ali, Jumbo é Saint-Benoît. Ouais, parske ben, dan l'Est, nou la kozé, ben, nou la di konmsa, ben, in zour, mi voudré fé in son avèk ou é va réalizé. Hein, hein. Ben, zordi la réalizé. Alon shanté. Lo tit sé Alon shanté. É bientô nora in ot, sé in love, mi èspèr. Lé bon. Alon fé se morso-la, nou va parl de lot apré. Korèk sa. Lé bon ? Super. Hein ? Dakor, donn pa tout zinformasion tout de suit. Ben oui. Hein ? Lé bon, alor, nou, moin, mi pran la gitar, nou fé se morso i apèl Alon shanté, é apré nou rovien tout de suit apré. Alé, sé parti. Si zordi moin lé la pou moin shant ti séga la, an profit, nou lé la pou sa. Na pas in bon moman pou nou aprésié ali. Mi èspèr ke zot va èmé. Si zordi moin lé la pou moin shant ti séga la, an profit, nou lé la pou sa. Na pas in bon moman pou nou aprésié ali. Mi èspèr ke zot va dansé. Anou shanté pou nou èksprimé. Anou shanté pou éklèrsi nout kèr. Anou dansé, séga la i fé nout bonèr. Tout lo moun va kriyé pou mèt la zoi dan kèr. Anou shanté pou nou èksprimé. Anou shanté pou éklèrsi nout kèr. Anou dansé, séga la i fé nout bonèr. Tout lo moun va kriyé pou mèt la zoi dan kèr. Si zordi moin lé la pou moin shant ti séga la, an profit, nou lé la pou sa. Na pas in bon moman pou nou aprésié ali. Mi èspèr ke zot va èmé. Si zordi moin lé la pou moin shant ti séga la, an profit, nou lé la pou sa. Na pas in bon moman pou nou aprésié ali. Mi èspèr ke zot va dansé. Konmsa mèm, i fo amizé. Pou dékonprésé, pou viv bien éré. Mi fé antann azot kriyé fièr nou séga. An profit zot lé la pou dans ti bon séga. Konmsa mèm, i fo amizé. Tout domoun a di, lé zié dan lé zié. Mi fé antann azot kriyé fièr nou séga. An profit zot lé la pou dans ti bon séga. Anou shanté pou nou èksprimé. Anou shanté pou éklèrsi nout kèr. Anou dansé, séga la i fé nout bonèr. Tout lo moun va kriyé pou mèt la zoi dan kèr. Anou shanté pou nou èksprimé. Anou shanté pou éklèrsi nout kèr. Anou dansé, séga la i fé nout bonèr. Tout lo moun va kriyé pou mèt la zoi dan kèr. Anou shanté pou nou èksprimé. Anou shanté pou éklèrsi nout kèr. Anou dansé, séga la i fé nout bonèr. Tout lo moun va kriyé pou mèt la zoi dan kèr. Anou santé, pou nou éksprimé. Anou santé, pou éklèrsi nout kèr. Séga la i fé nout bonèr. Tout lo moun va kriyé pou mèt la zoi dan kèr. Ében, nou lé la ankor avèk Christopher dan lémisyon L'artiste de la semaine. L'artiste de cette semaine, hein, Christopher, un jeune artiste, il vient de Saint-Paul, là-bas, é dé troi morso konmsa, Christopher. É ou la poin idé de fèr in album ankor, oubien sinon sé katégorik, ki fera pa, ou préfèr mèt tout bann morso dési internet ou sort de morso konmsa ? Ben, voilà, konm moin, moin lé moin tousèl osi, donk, amoin, mi travèrs ti bout, ti bout, mi éséy trouv le bon shomin. Ouais, ouais. É osi, konm mi vé dir aou dézièm foi, lalbum, mi préfèr fé pi parske va gingn vann in ti pé, hein. Ouais. Mé lé pa konm mon piman, konm di. Piman TV, vo mié vann bonbon piman, i raport plis. Voilà. É osi, mi vé dir, bon, mi préfèr fé in morso par in morso, ben, konm an se moman, moin lé dan in ti group variété osi an se moman. Ouais, ouais. É i fé pa mal de dé troi ti zafèr, alor. Ah, dakor. Talèr ou la di amoin konmsa ke bientô ou sort in zouk. Non, in séga love. In séga love, pardon. In séga love. In séga love, lé parèy, in zouk mèm la, té in pé kopié dési. Parske lontan té égzis pa sa, séga love la. La ariv apré, a fors ke, bon, la abandone in ti pé le zouk, hein, konm la, le zouk, i antann pi tro, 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 tro a La Rényon, la pi tro d'artis i fé du zouk, mé i fé plito du séga love a la plas, hein. Voilà, séga love, oui. Sé ankor in bon fason de dans a dé, parske konm la, la pi tro, tro morso i dans a dé, hein. É du séga love, konmsa, sa va èt tout promièr, sa. Promièr foi ? Sa tout promièr foi ? Ben, oui. Mi pans. Zamé fé séga love, ou ? Non, zamé fé séga love, mé séga Lamour pa la guèr, sé in séga love kan mèm, hein. Ouais, ouais. Mé apré, voilà, ben, le vré séga love sera pou la proshèn foi. Dakor. Ah, ou mèm la ékri le morso ? Ah, moin mèm la ékri, oui. Hein, i apèl koman, zis konmsa, zis konmsa pou nou, i apèl koman le morso ? Ben, va apèl koman, si la pankor finalizé ? Moin la pankor finalizé, ah é bon, ben, mi koné pa ankor le tit. Ou va trouv le tit apré. Ma trouv le tit apré, ou va trouv le tit apré. Oui. An tou ka, la, aktièlman, la, ou fé la promosion de out morso Alon Shanté, oui, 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 hein, ki tourn pa mal shé nou, oui, hein, oui, ki tourn in ti pé ayèr osi. É pi apré, i pé retrouv sur internet, oui, oui, osi, oui, le mo, i fo tap Christopher é le morso Alon Shanté, hein, A deux L O N, Shanté avèk E R a la fin. Voilà, hein ? Ézit pa, ben, voir sur YouTube, voir sur Facebook. Voilà. Ézit pa, ben. Ok, alor, é dot projé, nou vien di ke in ot morso, é mé ou na dé sorti osi de tanzantan, sa shant in ti pé ayèr ? Oui, oui, oui. Hein. Oui, an se moman, nou fé in ti pé anivèrsèr, la kominion, batèm. Hein ? Ah bon ? Voilà, ben. Ouais, ou na dé morso spésifik dan tout bann morso la ? Ben, an fèt, bon, lé dan in group variété. Ouais. É mi zoué in ti pé variété osi, hein. Ouais. Apré, antretan, mi larg lé mèm ansanm. Dakor, hein. Pou konplété. Alor, kan ou shant variété konmsa, la, hein, kosa ou shant konmsa, hein, kèl artis ou shant le plis isi ? Ben, konm moin la touzour di, oh, Nana Mirage, ouais, in ti Kasia, in ti, et cetera, et cetera. Ah, ou shant tout sa, ou alor ? Mi shant in ti pé tout, oui. Ouais, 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 ouais. É dan in group konmsa, lé pli fasil parske la, ou dékouv la mizik dé zot osi, ou la, non ? Voilà, voilà. Ah, in vré group avèk in orkès, avèk la mizik, avèk tout lé zinstriman, lé vré. Oui, oui, sé sa mon, koman, sé sa mon yèm, konm di. Ah, ouais, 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 ouais. É kan zot i sort, zot i sort tout ansanm, konmsa ? Oui, oui, oui. Ouais. É pi défoi, i ariv ou sort tousèl avèk in klé USB, konm di banna. Voilà, ben, kan moin na in ti prestasion a fèr, alor, ben, mi amenn mon ti klé USB, mi éséy fé le ti lanbians, trankil. Dakor, alor. É koman ou fé, banna, pou zoinn aou si néna in kominion, in batèm, in mariaz ? Voilà, ben, si la anvi dansé, parske le morso i apèl Alon Dansé. Hein ? Si banna la anvi dansé in pé. Ben, la anvi dansé, i dans. É pi, voilà, nou tout nou fé la fèt ansanm. Hein ? É koman i fé pou zoinn aou ? Voilà, mi donn mon niméro de téléfone, 06 93 13 88 37. Dakor. De tout fason, lé ékri dosou, té la. Hein, Richard, konm dé zané, hein, sa fé omoin 10 an, 10 an ke Richard i ékri dosou a shak foi. Ben oui. Dé kou di, fine ékri dosou. Ok, Christopher, mèrsi bien alor. Hein ? Korèk, Jean-Claude, mèrsi osi. In ti remèrsiman pétèt, non ? In ti remèrsiman. Ben, in ti remèrsiman Jean-Claude mèm. Ouais. Apré, in ti remèrsiman Mirage. É in gro remèrsiman pou tout sèt ba dékouvèr amoin. É in ti big up pou mon ti fami, konm di. Dakor, alor. Ti madam. Super. Apré, mon troi marmay, konm di. Ben, lé bon, ben, mèrsi bien, Christopher. Super, oui. Hein ? Ouais. Ok, ben, nou retrouv in proshèn foi, alor. La proshèn foi, oui. Ouais, nou néna dan le studio osi Seychelles, mésyé Seychelles, Johnny Seychelles, la sort in klip dèrnièrman. Bann marmay dan le sud osi, sa. Bann apré, la. Lé bon, nou retrouv la proshèn foi. Korèk, Jean-Claude, mèrsi bien. Allez, à la semaine prochaine dans une nouvelle émission, l'artiste de la semaine, toujours sur Kanal Austral. Allez, nou retrouv.